Ndikulandirani kulikonse kumene muli mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Lero ndi 31 March 2026. Tikagawana mawu a Mulungu mu nthawi ino imene tili mu nthawi ya Easter, nthawi imene timakumbukira imfa, mazunzo amene Yesu Khristu adakumana nawo makamaka pofuna kupereka chipulumutso cha moyo wathu. Lero ndi tsiku linanso limene tikaone mozama chipulumutso chimene Yesu Khristu adatipatsa. Yesu Khristu adatiwombola ife ngati ana ake. Mundilole kuti ndiwerenge mawu a Mulungu kuchokera ku buku la Genesis chapter 22 verse number 8 kukafika verse number 14 ndi yomwe tiwerenge. Koma mutu umene titsatire kwambiri titsatira zokhudza chipulumutso cha moyo wathu. Chipulumutso cha moyo wathu. Ndidzawerenga mawu a Mulungu akuti verse number 8, chichewa chathu cha lero: Abrahamu mwana wanga, Mulungu adzapereka yekha mwana wankhosa wa nsembe yopsereza. Ndipo awiri anapitiliza ulendo. Atafika pamalo pamene Mulungu anawawuza paja, Abrahamu anapangapo guwa la nsembe, nayika nkhuni pamwamba pa guwapo. Kenaka anamumanga mwana wake Isaki, namugoneka pa guwapo pamwamba pa nkhuni paja. Verse number 10. Kenako Abrahamu anatambasula dzanja lake natenga mpeni kuti aphe mwana wake. Koma mngelo wa Yehova anayitana Abrahamu kuchokera kumwamba nati, Abrahamu, Abrahamu. Iye anayankha nati, Ambuye. Verse number 12. Mngeloyo anati, usatambasule mwanayo dzanja lako kuti umuphe, pakuti tsopano ndadziwa kuti iwe umaopa Mulungu, iwe sunandimane mwana wako mmodzi yekha. Verse number 13. Abrahamu anatukula maso ake ndipo anaona nkhosa yamphongo inakoledwa ndi nyanga zace mu ziyangoyango. Iye anapita nakatenga nkhosa ija ndi kuyipha ngati nsembe yopsereza malo mwa mwana wake. Verse number 14 imenso ndiyomaliza. Choncho Abrahamu anatcha malo amenewo kuti Yehova Jaire, Mulungu wopereka. Ndipo mpaka lero amatchulidwa malowo kuti pa phiri la Yehova wopereka. Ambuye odzakudalitsada etse kutengera mawu ake, komanso anthu tonse amene tikamva mawuwa timachita chimene mawu anena. Mundilole kuti ndipemphere. Atate, mukalemekezeke, mukatamandike, ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wodzala ndi chikondi komanso mtendere. Tikukuthokozani Jehova chifukwa cha dongosolo labwino lofuna kupulumutsa moyo wathu, chifukwa cha ubwino wanu, chifukwa chokoma mtima kwanu. Zikomo Yesu kuti mukatimenyera nkhondo tsiku la lero, mukatikumbutsanso tsiku la lero, mukakhala namfe chifupi tsiku la lero, mukapitiriza Jehova kutikumbutsa chimene mudakhazikitsa pachiyambi. Zikomo Yesu ifeyo ndi Mulungu amene simusintha, mumatikondetsetsa ndipo mumasamala za moyo wathu. Posatengera zofooka zathu ndikupemphera chisomo chodabwitsa kwa aliyense amene akamvera mawu awa kuti Jehova akamuthandiza, Jehova mawu amenewa akamusintha, Jehova mawu amenewa akamupatsa chipulumutso mu dzina lodabwitsa la inu Yesu Khristu tipemphera. Amen. Ndawerenga mawu a Mulungu kuchokera ku Genesis chapter 22 verse number 8 kukafika verse number 14. Koma tili mu nthawi ino ya Easter, nthawi imene tikukumbukira mazunzo komanso imfa imene Yesu Khristu adatifera pa mtanda. Pa Genesis chapter number 1 verse 26, Mulungu adamulenga munthu kukhala mchifanizo chake cha iye Mulungu, ndicho linga chakuti munthuyo alamulire. Koma ngakhale kuti Mulungu adamulenga munthu mchifanizo chake ndi chikondi chonse ndi chithunzithunzi chonse cha Mulungu, munthuyo pa Genesis chapter number 3, munthuyo adasankha kutsata njira zake, adasankha kusamveranso Mulungu. Pachifukwa chimenecho Mulungu chidamunyasa. Munthu atachimwa pa chisankho chimene wapanga,
mulungu zidamunyasa kotera kuti mulungu munthuyo potengera kuti zamunyasa adalengeza matemberero kapena kuti adalengeza zinthu zimene munthuyo zizintsata zolakwika potsatira kuti munthuyo waphwanya chimene mulungu adamuuza. Komabe chifukwa choti mulunguyo ndi mulungu wabwino adayikabe ndondomeko zakuti ngati munthu atasankha kutsatira ndondomekozo munthuyo adzapulumutsidwa. Now potsatira kuti mulungu amakondabe munthu, mulungu amaonetsera njira kamene kuti amapangabe njira zoti munthu zikhoza kumuthandizira kuti apulumutsike m'chipangano chonse chakale kwafika buku la Malaki. Pamene pakudzafika buku la Mateyu, tsopano Yesu akudzabadwa munthupi potsatira kuti njira zonse zimene zidayikidwa m'chipangano chakale zalephera. Now chipangano chakale mulungu amayesetsa kubweza munthu pogwiritsa ntchito aneneri, koma anthuwo samamverabe, pogwiritsa ntchito ansembe, koma anthuwo samabwerabe pamaso pa mulungu. Kotera kuti mulungu adasankha kuti akhoza kubadwitsa Yesu Khristu pakati pathu kuti apangenso ubale wathu khale wabwino. Chifukwa chani ndiyankhula zimenezi, Yesu Khristu tikayamba kumuona koyambirira kuthupi kumabuku a uthenga wabwino Mateyu, Luka, Mariko komanso Yohane. Ngakhale kuti Yesu Khristu adaonekera chipangano chatsopano, koma m'chipangano chakale tikumuona tsopano akuoneka mchithunzithunzi, akuoneka mzithunzithunzi zofuna kuulula kuti Yesuyu ndi mpulumutsi wa moyo wathu. N'chifukwa chake ndaoneka Genesis ndifuna tione shadow kapena kuti chithunzithunzi image imene imaonetsera za chipulumutso cha moyo wanu ndi moyo wanga m'chipangano chakale kuti Yesu adzatifera. Pa Genesis chapter 22 verse number 8 kukafika verse number 14 imene ineyo ndawerenga. Pamenepo tikaona kuti mulungu akumuza Abraham kuti atenge mwana wake wobadwa yekha amene adampeza kukalamba mmodzi yekhayo akampereke nsembe. Mulungu akumuza Abraham kuti atenge mwana wake amene adampeza movutikira kukalamba akampereke nsembe. Now mulungu adapanga zimenezi amadziwa kuti izizi ndi zinthu zovuta chifukwa mwanayo ndi mmodzi yekha 1. 2 mwanayo Abrahamu wampeza ali kukalamba. Koma posatengera zimenezo mulungu adapemphabe mwanayo kuti tabwera ndipatsa mwanayo mmodzi yekhayo. Ndakunena kuti Abrahamu posawirungula chifukwa choti anali tate wachikhulupiriro akuti mwana wake mmodziyo adamutenga mmodzi ndo antchito namusezetsa nkhuni namapita naye ku phiri kukampereka nsembe. Ndipo mkatikati mwa njira mukaona kuti mwana uja akufunsa kodi nkhuni tatenga, moto tatenga, nanga nkhosayo ili kuti? Ndakunena kuti Abrahamu anayankha kuti mulungu akapereka. Ndipo akuti atamfika pa phiri limene Abrahamu adakonza kuti akhoza kupereka nsembe, akuti adakonza guwa lake lapereka nsembe, namumanga mwana wake namuyika pa guwapo, akuti dzanja lake adatambasula kuti amuphe mwanayu kuti apereke nsembe. Now akuti ali pafupifupi kuti mwanayu amuphe, akuti mulungu kamene ngelo kumwamba anamulankhula namuyitana Abrahamu kuti Abrahamu usamuphe mwana. Ndipo diso lake atatsagula diso akuti adaona mwana wankhosa wokoledwa mu ziyango yango, mwana wankhosa wamphongo wokoledwa mu ziyango yango. Ndakunena kuti adatenga mwana wankhosa uja wamphongo uja ndi kumupha m'malo mwa Isaac, m'malo mwa Isaki, m'malo mwa Isaac. Ndi akunena kuti adawatcha malo amenewo kuti mulungu wopereka. Now ndifuna kufotokoza kuti chani? Ndifuna kufotokoza kuti mwana wankhosa wamphongo opezeka mu ziyango yango, mwana wankhosa wamphongo opezeka mu ziyango yango amapanga symbolize Yesu Khristu, amapanga symbolize Yesu Khristu pa mtanda wa Kalvari. Ndipo ziyango yango ndi mavuto amene Yesu Khristu adaonetsera kapena adakumana nawo populumutsa moyo wanu.
populumutsa moyo wanga, populumutsa mpingo, populumutsa ife tonse. Mwana wankhosa wamphongo wopezeka muziyango yango ndi Yesu Khristu, ndi chithunzithunzi cha Yesu Khristu, ndi shadow ya Yesu Khristu, ndi shadow ya Yesu Khristu. Ndipo malo amene mwana wankhosa wamphongo adapezekawo ndi malo omwewonso amene Yesu Khristu adapachikidwa pa mtanda otchedwa Gologota. Malo amene ndifuna mwagwire, malo amene Abrahamu adafuna kupereka mwana wake, malo omwewo amene angafuna kupereka mwana wake ndi phiri lomwelo limene ndi Gologota kufika lero lino. Ndifuna kufotokoza kuti chani, Yesu Khristu m'chipangano chakale alipo, ali muzithunzithunzi. Yesu Khristu m'chipangano chakale alipo, ali mchithunzithunzi. Yesu Khristu amaonetseredwa muzithunzithunzi kuti adzombola moyo wanu, kuti adzombola moyo wanga, adzombola moyo wanu, adzombola moyo wanga. Yesu Khristu tikumuona kuti akukhala substitute malo mwa Isaac, ndipo Isaac iyo ndi mwana mmodzi yekhayo wa Abrahamu. Mulungu adapereka mwana wake mmodzi yekhayo okondedwa. Yohane chapter number 3 verse number 16. Mulungu adakonda dziko lapansi chifukwa cha chikondicho kotero kuti adapereka mwana wake wobadwa yekhayo kuti yense okhulupirira iye sakatayike koma akhala nawo moyo wosatha. Chimene chinso Abrahamu akuchionetsera. Abrahamu akutenga mwana wake yekhayo kukapereka nsembe, ndipo malo mwanayo nsembe ikuperekedwa kukhala nkhosa. Nkhosayo yamphongo kupanga present Yesu Khristu pa mtanda wa Kalvari amene wavala ziyango yango. Yesu Khristu wavala ziyango yango, ndipo Yesu ali mu ziyango yango zimenezo akuperekedwa nsembe pa mtanda, akuperekedwa nsembe pa Kalvari. Ndicho linga chofuna kupulumutsa moyo wanu, ndicho linga chofuna kupulumutsa mpingo. Akunena kuti panali zinthu zambiri zimene zinachitika pa mtanda wa Kalvari. Yesu anayankhula mawu pa mtanda wa Kalvari. Yesu anachita zinthu zosiyanasiyana, zinthu zambiri zinachitika ali pa mtanda wa Kalvari. Koma chinthu china chimene chinachitika pa mtanda wa Kalvari akuti Yesu atangomwalira, akuti salu ya mkachisi, Yesu ali pa mtanda pomwepo, akuti salu ya mkachisi imene inamangidwa kuti anthu akhoza kumakalambira Mulungu, akhoza kumatumikira Mulungu, akuti salu ya mkachisi inang'ambika kuchokera pamwamba kufikira pansi. Ndipo malo amene analowabisika, malo amene analowabisika, malo amene ansembe amapitako kamodzi pa chaka, akuti malo amene adatsagulidwa kotero kuti anthu adadabwa kuti Yesu ali pa mtanda kachisi kung'ambika. Nkhosa ya mziyango yango, nkhosa ya mziyango yango ili mu mziyango yango momwemo Abrahamu akuyipereka, inatsagula kachisi kuti anthu tsopano akuzokhala ndi mwayi kuti akhoza kumana ndi Mulungu wawo mosavuta. Anthu akhoza kukhala ndi mwayi, akhoza kumana ndi Mulungu wawo mosavuta. Izi zikutanthauza kuti chani? Zikutanthauza kuti ansembe m'chipangano chakale amagwira ntchito ya usembe koma dzavuta, anthu sadamvere. Aneneri agwira ntchito yawo, aneneri amene ukhoza kuwadziwa akina Habakuku, Hagai, Nahumi, Zefania, Malaki, Ezekiele, Jeremiya, Hosewa adagwira ntchito koma anthu sadatembenukebe mtima. Tsopano lino Yesu ndi imfa yake pa mtanda wa Kalvari akuti nsalu ya mkachisi kung'ambika kuti anthu tsopano akozofika malo oyeretsetsa amene Mulungu amakhala ndi kuyankhula nawo manjira ina. Yesu Khristu iye mwini akufuna kunena kuti iyeyo ndiye wansembe wankulu. Ife tikakhala ndi iyeyo, ifenso ndife ansembe. Ife tikakhala ndi iyeyo tidzafikira kwa Mulungu mosavuta. Ndimati ndikudandaulireni kuti chifukwa china chimene Yesu akufera pa mtanda nthawi ino ndiye kuti inuyo ndine tikapulumutsike, tikakhale ansembe amene tikhoza kutumikira Mulungu, amene tikhoza kufikira malo a Mulungu, kufikira malo oyeretsetsa ndi kumutumikira Ambuye, ndi kumuuza Ambuye ndabwera ineyo ndikudzipereka nsembe, ndikugwira ntchito ya mpingo, ndikugwira ntchito ya mpingo wanu. Gwiritseni ntchito, tumizeni uyo sene ndikafikire, gwiritseni ntchito mwemanga Mulungu katere. Taonani Yesu Khristu ali pa mtanda, ali mu mziyango yango momwemo, zamphamvu zidachitika. Chisomo chakupikira ligwera ifeyo. Sitingakambe za gospel, sitingakambe za uthenga wabwino osakamba za mtanda, sitingakambe za uthenga wabwino osakamba za ziyango yango, sitingakambe za uthenga wabwino osakamba za Yesu Khristu, sitingakambe za chipulumutso osakamba za Yesu Khristu, sitingakambe za chipulumutso
osakamba za cross, pakuti nthawi ino tikumbukire kuti Yesu adatifera pa mtanda, Yesu adatipulumutsa, Yesu watiwombola, Yesu ndiye thandizo lathu, Yesu ndamene tifuna kuti inu ndine tikazindikire akalamulira moyo wathu. Tikozokhala ndi chilichonse, tikozokhala ndi maphunziro, tikozokhala ndi udindo, tikozokhala kaya ndi otani, koma ngati Yesuyo wativuta titalephera kumumvetsetsa ndi kukhala naye, talephera chipulumutso chathu. Pakuti Abrahamu ali pafupi kupereka mwana wake, akuti Mulungu adamulankhula kuti usaphe mwana wako, pakuti ndaona chikhulupiriro chako, pakuti ndaona kukoma mtima kwako, pakuti ndaona kuti iwe ndiwe mtumiki wanga. Koma tsopano lino chifukwa cha chikondi chimenecho patse tsopano, ona tsopano nkhosa, mwana wa nkhosa wamphongo amene anali mu nziyango yango. Mwana wa nkhosa akuyimira Yesu Khristu, mwana wa nkhosa wamphongo akuyimira Yesu Khristu amene ali mu nziyango yango. Nziyango yango za Yesu Khristu ndi mavuto amene akumana nawo ali pa Kalvari, ndi misomali imene akumukoma ali pa Kalvari, ndi chipongwe chimene anthu akumulankhulira ali pa Kalvari, ndi vinyo osasa amene akumpatsa ali pa Kalvari, ndi vinyo osasa amene alipatsa ali pa Kalvari, ndi kubayidwa nthiti kumene akubayidwa ali pa Kalvari. Zimenezo ndizo nziyango yango zimene mwana wa nkhosa wamphongo adakoledwa mu nziyango yango. Yesu Khristu timuone kuti nthandizo lathu pamene tikumbukira nthawi imene. Ambuye adalitse tonse kulikonse kumene muli, ndipo ndikufunirani Easter yopambana kulikonse kumene mungakhale. Ambuye akudalitseni. Shalom, shalom.